Aallakaatilerparput atuagaq nangeqattaartoq Pisummik angalanersuaq. Atuffassissaaq Hans Holm 1987-imi immiussami. Taamaallutalu qaqqap qaaniit atitsinni qoorortaq ivigarissoq savanik ivigartorfissatut piukkunnartoq isigilerparput. Misissorluaratsigulu atitsinni miili ataaseq missiliorlugu ungasissuseqarunartumi savarpaaluvit ivigartortut isigilerpagut. Sisuukattaasaannarluta qaqqap sivingaarnatigut atertilerpugut. Kilometeri missiliorlugu ungasitsigilerlugit savat qimmii meqqui torsusuut marluk savat ivigartortut paarigaat takulerpagut. Savat ataatsimut iloqasunngorlugit katersortipallappaat illersorniartutullu illugiit tungitsinnut saallugit uninngalerlutik. Saarup inussiarnersumik oqaluutilerpai: Eqqissiniaritsi, savaatisi sunianngivippagut, savat piginnittuit sumiikkami? Qimmit akunnattuungallutik Saaru nakkutiinnarpaat. Kuliminus qatimaluppoq: Atagu savat arlaat qanilliniariarlara, ulimaammik niaquerlugu pisarissavara. Anastasi eqqissiniarit, qanoq taama oqalussavit, oqarfigaara. Qularutissaanngilluinnarpoq savanik paarsisup unitsinniarluta qimmini maanga ingerlatissimagai. Atagu savat katersuussimatut uiarlugit ingerlaqqeriarta, imaassinnaavoq qimmit inumminnut ingerlakkaatigut. Qimmit nangaarpaluttumik isigiinnarsinnarluta ajortumik pilersaaruteqanngitsugut qulakkeerunariarlugu malippaatigut siulersorlutalu Qooqqup akia tungaanut ingerlatilerluta. Siumut qinerlunga kilometerit marluk missaannik ungasitsigunartumi pujoq qaffakaasoq takulerpara. Qiimmattarlungalu ilakka tungaanut tikkuartuullugit. Ullup imaalinerani pujoortitsineq allamik isumaqarnavianngilaq nerisassiorneq, Markin Kuast neriuppaluttumik oqamivoq. Ikumatitaq Qaqqajunnaasannguup oqquatungaani salliartannguami ikumatinneqarpoq. Qaqqajunnaasannguullu killinganiippoq illuigannguaq ujaqqanik issunillu qarmagaq inummut ataasiinnarmut inissiaq. Illuigannguup killingani angut utoqqaq issiavoq. Qimmillu taakku marluk angutip killingani aqupissimapput oqqatik nivinngarlugit anersaartorlutik. Tikileritsinnilu angutip qimmit arlaannik oqarfigai, qimmillu nikutsiitigalutik savat ivigartortut tungaannut pangaliinnaq aallarput. Ikumatitamut qulangiussimavoq iga saviminiusoq aalamilluuna pujorusaarluni. Amerikamiu sassarterpoq angullu sikisarfigalugu. Angut nikuippoq tamattalu ataasiakkaarluta akilluni sikisarfigaluta. Qeersuunik takisuunik umeqarpoq aniinnisumillu kiinaqarluni. Savaasap amianit sanaamik oqornartumik meqqulimmik nasaqarpoq, siutaasalimmik siutaasai makitissimasunik. Amermik takisuunik mersorluagaasunik oqornartunillu takisuunik støvleqarpoq. Savap amianit mersukkamik saava qiloqqaannartumik seeqqui qulaatilaarlugit takissuseqartumik oqornartumik kavaajaqarluni amermik nuujoraassamik qiterutilimmik. Meterit marluk missiliorlugit takitigisumik saviminermik inngiissumik nuulimmik ajaappiaqarpoq. Saanermik ipulimmik takisuumik amermik puulimmik qiterumminut nivinngarsimasumik savissuaqarpoq. Kingornatigullu paasivara savik ipeqisoq illugiinnik kiinnagaasoq. Illuikkamut ujakkarama takuara ivigarsuarnik ikaartitikkamik qaaqartoq, tassa alliaqartoq, savallu amiinik sanaamik meqqulimmik qipeqarluni. Oqaloqatiginniaraluarpugut immitsinnulli paasisinnaanngilagut, arriitsunnguamik oqalukkaluarpoq ajornaqaarli. Mister Smith sassarterpoq. Arriitsunnguamillu russisut oqalulluni paasitinniarsaralugu ussersorluni oqalulerluni. Uagut, ussersorluni oqarpoq, Laasamut ingerlaniaraluarpugut. Laasa taaneqariarmat angut paasinnittutut tikisarpoq. Ussersorlunilu seqineq tikkuarlugu qilaap killingusaa atuarlugu arlaleriaqaluni kaajallatsittuusaaqattaarlugu. Paasitinniarsarigaluarpaatigut ullut qanoq amerlatigisut Laasa ornittariaqartoq, oqarpunga. Talitta kaajallattarneri naatsorsuutigissagaanni ullorpassuusimassapput, Saara oqarpoq. Ungasissimassaqaaq. Taava sikisarluta nassuiaataanut qutsavigaarput. Taava angutip kaasarfimminit puunnguaq taratsunik pitsaavissunik imalik saqqummerpaa igalu taratsersuutigalugu alakkaqqullugu ussersorfigaluta. Iga suppamik qorsorpalungajattumik qalipaatilimmik kinikujuttumik imaqarpoq. Suppalu tipigissoq mamarunartorlu qalaarusaarluniluuna. Taava alussaanni qisuk qallutilaarlugu suppa misilippaa tulluusimaarlunilu qungujulluni illalaajutigaluni qanermi sinaa aluttulerlugu. Illalaarnera ilaarunnangaarmat kiisami qaammaterpassuit ingerlaleranni siullermik kingumut nunusinnaajunnaavilluta tamatta illarratilerpugut. Taava angut illuikkaminut iserpoq puunnguarlu sumik imaqaraluarnersoq nassataralugu anillaqqilluni. Angakkuartartutut pissanganarsaartutut assani puunnguamut manguppaa pingaartorsiorpaluttutullu isigitigaluta arrinani assani puumit amujartorusaarlugu nuffiseriallaraa puugutaq qisuk suliarillugaq Tommit tallimat missiliorlugit nigartutigisoq Tommillu pingasut missiliorlugit ititigisoq paarilluarpaluttoq. Pujoralagisinnaasaa supoorlugu piiarsinnarlugu misissoqqullugu uagutsinnut isaappaa. Assut suliarilluagaavoq. Pigalugulu tulluusimaarutissaviulluni. Misissoreeratsigu nersualaarutaasumik inngaaluutigaluta puugutaq inuanut utertipparput. Puugutaq suppamik niutivigisinnarlugu savap amianut issiaatarisaminut ileriarlugu illuikkaminut iseqqikkami ammuteriallarpaa marrarmik qummuattaliaq literit sisamat missiliorunarlugit savap immuanik imalik. Suppa igamiittoq tassannga akoriarlugu puugutarlu kuitsivigilaariarlugu puugutaq alussaallu Saarumut isaappai. Saarup suppa alussaammut usseriarlugu qanermi sinaa aluttuutigalugu allamut ingerlateqqilaaleraluaraa ussersorfigalugu unitsippaa puugutarlu imaarlugu suppa nereqqullugu paasitillugu. Saaru inanneqarnerminut nangaajallanngilaq mamarsavillunilu suppa nerilerlugu. Aa, ila mamarmat, tulluusimaarluni oqamivoq. Taamaalluni uanga nerisarput ilanngartussanngorpara. Suppa assut mamarpoq. Annerpaamillu suaasanik angisuunik akoqarunarpoq. Mamarluinnartunngorluguli orsumik suugaluarnersumik akuneqarsimavoq. Immummik nillertumik akuneqariarami nillataartissimavoq uunarani najoqqaannangajavillugulu tassuuguinnaq nunguppara. Aqajaqqumi ullut arlalissuit ilisaqarluarsimanngitsumi timimut sunniakkiartuaarnera eqqissiallannartumik misinnarpoq. Tamaanimiut pisarnerattut nerisanut qujaniarnera ersersinniarlugu qajakkukkunnaarlunga nissaappunga qanermalu sinaa oqqannik aluttorlugu. Tamatta aatsaat nerisereeramisigut angut nerisassaminik imminut isumagivoq. Igami sinneruttoq immummik akoqqissinnarlugu suli ataasiarluni puugutaq immerlugu tulleriiaarluta tunisarpaatigut. Naggataatigut iga imaaruttoq illunniit aqqarpaa nillorserniarlugu, tamannali ajornakusoorpoq, Igap tigummiviata illua katannikuummat. Inigisimasaraluanilu igamut aalajangerfigisimasaata putui kisimik ersipput. Tamatuma kingornatigut tulluusimaarutsigeqisatsinnik tupassivinik saqqummerpaa tamattalu tupanik ima amerlatigisunik tunilluta taakkunannga tamatta sikaritsinik pingasunik imusisinnaalerluta. Aviisiminiutigut asuliinnaq toqqorsimasimasagut saqqummerpagut peqqissaarullugillu sikaritiliorluta imusilerluta. Qujamisulluta pujortataalerpugut nissuni paarlallugit issialluni qinnataarusaartoq oqaaseqarani qungujulalluni isigitigaluta. Qanortormi angut una ajunngitsoq taassuma Guutiata pilluaqquniaraliuk. Nalunaaqutaq akunnerata affaa missiliorlugu qaangiuttoq angut nikuippoq iganilu kuunnguami eqqaminiittumi errortorlugu asallugulu salilluarlugu ikiorniaraluaratsinnilu inussiarnersumik qungujulalluni itigartippaatigut. Taamaalioreerami aammat ikummarissariarlugit tiiliorpoq mamavissumillu tiitortilluta. Arlaannik sumik akiniarusullugu eqqarsartorujussuuvunga. Igaa illuanik tigummiviliortigu, oqarpunga. Ungerutissiaatitta arlaat atorsinnaavarput. Ungerutissiamik takissutissaa naammattumik ujaqqamik kaatalerluta kipiseriaratta. Ilusissaalu iluatsillugu kaattarlugu ilusileriaratsigu. Nalunaaqutaq akunnerata affaa naammatsinngitsoq igaa illuatungaanik kusanavissumik tigummiviliartannguarparput utoqqarlu tulluusimaarnermik annulerneq sapilivikkaluarpoq. Suli qujamasunnerput takutikkumanermit isumaqatigiippugut ikummatitaminut qisussamaatissaanik katersuunniarlugu. Nalunaaqutaq akunnera ataaseq missiliorlugu katersuigatta qisussamaatissai amerlanaavillugit tikiuppagut orpikkat panertut ikummarissut kissaqarluartullu orpiminngaatsiarsuarmik quliminusip ulimaamminik kipisaanik ilallugit. Peqannginnitsinni savanik paarsisoq naparliinnarsimanngilaq. Ikumatitarlu qamitsaaliorsimallugu. Tikikkatsinni savini ujaqqamut tagiullugu ipissarpaa qimmiisalu tikeqqissimavaat. Ingeqqulluta ussersuussinnarluta nammineq nikuippoq qimminilu malitsigalugit qimagulluni. Kingunitsiannguaq savaaraq anguteralaaraq nusukarlugu tikiuppoq qimmit pissangallutik sanimini ingerlaqatigigaanni. Minutsit marlussuit qaangiutiinnartut savaaraq kutsinganngeqaluni toqoriikatappaa amiiarneranilu ikiuunniaraluaratta ikioqqunngilaq. Sivikitsuaqqamik amiiapallappaa neqaalu uullillugu. Uppatai niuilu taratsunut tagiussinnarlugit illuikkami iluani iigaanut nivinngarpai erlaviilu niaqualu qimmiminut nerliullugit. Unnukkut savap sinnera ikumatitami sianneqarpoq. Tassalu aamma taanna qaarsillarnermik naagut qaangajassimasutut misinnartilerlugit nerivarput. Ussersorluta paasitipparput unnuiffigerusukkipput akuersaarluinnarmatigullu tassani unnuivugut. Uagut arfinillit ikumatitap kissartup killingani oqorsisimaarluta sinippugut savanik paarsisoq illuikkamini sinittoq. Ullaakkut sumit pissarsiarisimanerlugit iffiukkanik tamatta pingasunik agguarpaatigut tiitortillutalu. Tamanna naammagiinnassasoriniarlugu aamma savap neqaanik siatsiissuteqqippaatigut tamattalu aamma tupamik ilallugit agguarluta. Qisuttaateqqereeratsigu ualisoq ingerlaqqinnialerpugut. Qujaniarnerpullu qanoq iliorluta naammattumik paasisinnaanerput iluamik oqaatigisinnaanngilarput. Tuisigut pattalaarlugu qujaniarnerput takutinniarparput neriuutigaarpullu paasisimassagaa angutit arfinillit puigugassaanngitsumik ikinngutigileramigit. Naggataatigut tamatta tamaani pisartut issuarlugit ataqqinnittumik sisaarfigaarput ilassinnerpullu taamatut persuarsiortigaluni akereermagu tunullugu aallarpugut. Kingunitsiaa kingumut qiviarama tunulluni nakangallunilu qimminilu sanileralugit uninngasoq takuara isumaqarpungalu qiviaqqinngikkaatigut tarrillugu. Immikkoortoq 19. Arfinillit Tibetimut angupput. Qularinngilluinnarpara angutip taassuma utoqqaap ataqqinartup naapinnerata nalaani suli Tibetimit ungasissorujussuusugut. Ilimagaara inoqajuitsorsuup qaangernerata nalaani Kinap avannaani nunap ilaata Gansup qaqqartaasigut Qinghaip eqqaaniittutigut Tibetip avannamut killingata avannaaniittutigut ingerlasimasugut. Tassa taamanikkut oktoberimi 1941-mi sunaaffali suli kilometerit 2500 tungaannut aqqutikkut ingerlaviuminaaqisukkut ingerlareerutta aatsaat qaqqarsuit Himalaya angujumaarlugit. Tamatigut ullormut kilometerit 35 missingi anguniartarpagut ilaannikkullumi taakku sinnerlugit allaat ingerlasarlugit. Kisiannilimi ilaanni aamma ullup ilaannaanut ingerlasarpugut Tibetimiullu inussiarnersut nunaqarfinnguani ilaannikkut naapittakkatta inussiarnisaarnerat iluatsillugu qasuersaarfigisarlugit. Angalasunut inussiarnersaarusunneq allamik akoqanngivissoq akiniarneqarnissamillu piumasaqataanngitsoq tamaani ileqquusoq naapittarsimanngitsuugutsigu angalanerput taama sivisutigisoq qaangersimanavianngeqqooqaarput. Paasiniartuinnarparput issimut akiuussinnaanerput nunap tamatuma unnuaa sanilleqisut pueqquannut milliartuinnartoq avani avannarpasinnerusumi pisinnaassutsitsinnut sanilliullugu. Inoqajuitsorsuarmi Gobimi naalliussimanersuatta timitsinnut sunniutai qaangersinnaanngajappagut. Unnuami oqquisimaarfigisinnaasatsinnik nassaarniarluta ilaanni unnukkut unereerfiffissaraluarput qaangeqalugu ingerlaannartariaqartarpugut arlaannilu suli unnunngitsoq unnuinnartarpugut oqquiffissaasinnaasup naammattuukkatta qaangiinnarnissaa annilaangagalugu. Unnuakkut ikumatitaqarata sininnissarput annilaangajulerparput ikumatitamullu qisussaasinnaasut naammattuukkatta qaangiinnarnissaat annilaangagilerlugu. Ullaakkut nuna tamarmi kanermik qallersimasarpoq aatsaallu ullorungaatsiarnerani aattarluni. Kangitsinni qaqqarsuit inngii aputisartuut isigiuarpagut sumiinnerpullu amerlasuutigut nalornillugu isumaliutigiualertarlugu. Savanik paarsisup qimanneraniit ullut tallimassaanni nunaqarfinnguaq siulleq tikipparput. Ulloq taanna qaammarnera ilutigalugu ingerlaqqilluta unnuiffitsinniit aallarpugut. Nalunaaqutaq akunnera ataaseq missiliorlugu ingerlareerluta siunnerfigisatta saamiata tungaanni kilometerit tallimat missiliorlugit ungasitsigisumi pujoq qaffakaasoq takulerpara. Taamanikkut kaaqaagut nillermillu timigut qerattarsimapput, taamaattumik suunersoq misissorumallugu isumaqatigiippugut. Qaqqap sivinganngatigut orpikkanik naaffigisimasukkut atsinnerusumilu ivigalikkut atertilerpugut. Qanilliartornerani paasilerparput pujoq pujoorfinnit arlalinniit pujuusoq qaqqalli alliunerusumiittut ungataanniimmat suli iluamik paasisinnaanngilarput pasitsaallugulu illoqarfiussasoq mikisoq. Ulloq qeqqa qaangiatsiareersoq aatsaat illoqarfinnguaq anguarput. Qattorngup qaavata sivinganngatalu ivigarissup ungataatungaanni illunnguit qulit missaanniittut ipput. Illut tamarmik silissutsimikkut meterit sisamat silissusillit takissutsimikkullu meterit arfinillit takissusillit manissuinnarnik qaliaqarput. Tamarmillu immikkut silatimikkut quinnguaqarput ungalusamillu naatsiiviusamik avissaaruteqarlutik. Aqqusininnguakkut kimmut kangimorluinnangajak sammivilikkut illoqarfinnguaq tikikkiartorparput. Illu qaninneq tikilerlugu takulerparput angut illup eqqaani nersussuaq Jack Oximik taaneqartartoq anulerniarsarigaa. Assallatserullu nersussuup uniagassaa anuinut aalajangerniarsaralugu. Takoreersimagunaraluarpaatigut sulianili pissutigalugu orneriarsinnaanata. Eqqaaniipput meeqqat arlalialuit annersaat qulit missaanni ukioqarunartoq alapernaallutik anilaangarpalullutillu tungaannavitsinnut isigisut. Nersussuaq immaqa tipimik allanartumik naasimalluni pinaasikujuttorujussuuvoq angutillu anulerniarnera sapersaatigikujuttorujussuuaa. Taamaallunilumi angutip anulerniakkani taamaatiinnarpaa tungitsinnullu saalluni paatsuungasumik isikkoqarluni isigilerluta. Sapinngisatsinnik inussiarnersumik pissusilersorluta sikisarfigaarput akillutalu sikisarfigimmatigut Kulimenus uangalu tungaanut aallarpugut saavanullu pilluta sikisarfigiitigalugu oqaluukkaluarlugu paasiunanngilaatigulli aammalu oqaatsinik uagut paasinngisatsinnik akilluta. Meeqqat taakku sisamat tallimat tunuanut katersuussimapput alapernaaserlutillu oqalunnerput tusaaniarsaralugu. Angut kaajallappoq ussersorfigalutalu maleqqulluni. Meeqqat siullinngorlutik arpaannaq illup tungaanut aallarput nipituumillu oqalullutik nunaqarfimmiullusooq sumik pisoqarneranik paasisinniarlugit. Angut siulersortigalugu illunnguit akornatigut ingerlariaratta illoqarfinnguup kangimut killigiunagaata missaani illup allatulli taama suliaagaluarluni ilaminit anginerulaartup silataanut unippugut. Meeqqat alapernaatsut ungusimagaatigut ilisimasortatta uninngaqqulluta ussersorfigisinnarluta illumut iserpoq. Illut ungataatungaanni illoqarfinnguup kangiatungaani kuunnguaq kuuppoq qularnanngitsumik illoqarfiup imeqarfia. Illup uniffigisatta eqqaaniittup illup silataani arnap savaasaq immuialeraluarsimasani qimaannarlugu illumut tuaviusukaarluni iseriartortoq takuara. Soqutiginarsiartorpoq, Mister Smithip oqarfigaanga. Immaqaana angutip illoqarfiup ittua, tassa borgmesteria, aagaa, Saaru oqamivoq. Oqaatsigut naalluanngikkiulluunniit illumit tassannga ilisimasortatta iserfigisaanit matukkut pissiusaannarluni angut alla anivoq. 50-it missiliorlugit ukioqarunarpoq. Tappavanimiullu atisinnaavannik atisaqarpoq. Savat amiannik sanaamik saava ammaannartumik kavajaqarluni. Munguulinit nalinginnaasunit anneruvoq. Taakkunatulli taartigaluni. Kisiannili isikkua munguulerpasippallaarani pisarnertut sikisarfigaluta ilassivaatigut tappavanimiutullu oqalulluni oqaluukkaluarmatigut paasinagu ileqimisaartuinnarpunga arriitsumillu oqalullunga russisut oqarfigalugu. Qiimmaallatut kiinnerluni qungujuppoq. Arraa, tikilluaritsi, russisut oqalulluni akivaanga. Sunaaffami oqaloqatigiissinnaavugut. Tupaallannermik aatsaannarluta uninngalerpugut. Russisut nattaqqallisaanngitsumik oqaluppoq. Aarleqqutissaqarnavianngitsoq isummakkut imminut tuppallersarpunga. Sovjetunionimiimmi taama ungasitsigisumi russimik naapitsineq aarlerinartoqassanerpoq. Akitinnanga sivisulaartumik eqqarsarfissaqartereeraminga nassuiaanniartutut oqarfigaanga: Uanga tjekkasserivunga, qangarsuarli russisut oqalussinnaasumik naapitsinerama. Tjekkasseri, oqaasia qalleqqiinnarlugu oqarpunga. Arraa, soqutiginassusia, allamik oqaasissaarullunga akivara. Apeqqutissai imaaginnalivipput: Ilerfiartuuisi? Inoqajuitsorsuaq Kuupi pisuinnaq anigorpisiuk? Aap, pisuinnaq. Ila ilungersornartorsiorsimassaqaasi. Uanga nammineq tassani ajunaangajannikuuvunga. Suli apererusunnguatsiaraluaqaluni tikeraartunut pisussaaffini eqqaalerunarlugu illumut iseqqulluta qaaqquatigut. Uagullu pinaaserata malipparput. Illup ilua marlunnut avitaavoq. Inimut iseratta arnaq nuliarissangatittarput. Meeqqallu pingasut sisamat isersimapput. Arnallu tuaviorluni meeqqat inip aappaanut ilorlermut iseqatigai. Inimi iserfigisatsinni arlallit isikkuminartut takussaapput. Iikkami ilisivimmiipput ermutsit arlallit tinnimit sanaat alussaatillu qisummit sanaamut inissisimapput. Naasunit nerisassianut akussat assigiinngitsut panertitat qilertanngorlugit suliat arlallit qilaami nivingapput. Assiliaq russit iluartuutitaasa ilaata Sankt Nikolasip assinga igalaaligaq iikkamissaaq nivingavoq nutaanngilisimasoq. Assilissap saani ilisivinnguami qullinnguaq kanngussammit sanaaq aappaluttumik qalipaatilimmik igalaalik ilisimavoq. Issiaviit takisuut qajannaatsut qisummit sanaat igaffik ikumatitsivik qarmagaq qattaq imiisivik qisummit sanaaq aamma qisummit sanaamik qallutitalik. Karrit qajuusiassartaanut aserorterivinnguaq qissuvinnguarlu nutaanngitsoq takusassaapput-taaq. Iniusannguit marlussuit annoraaminermik ikaartitikkamik saagulikkat aamma takussaapput. Issiavinnut takisuunut ingeqquaatigut sungiussimanngitsutullu pissuseqarnerulluta sanileriiaarluta issaavugut. Kirchgesserip atersinngisaannakkatta apeqqutaata tulliup tupaallatsippaatigut. Sakkulisarpisi? Naamik, arlaannarpulluunniit sakkulisanngilaq, akivara. Tassa arlaannaannilluunniit soorlu qisussiuutigisinnaasassinnik sakkoqanngilasi? Pigisatuagut tassa ulimaat ataaseq, savillu ataaseq, allami naamik. Ajaappissavut naatsorsuutigissanngikkaanni. Ilumut tassa tamarmik. Ilisimassavarsi nuna manna angallavigisarsi navianaatsuinnaanngimmat. Paasinngivippagit, manna tikillugu tamatumunnga tunngasumik sunnguamilluunniit ajornartorsiuteqarsimanngilagut. Nipaatsiarsinnarluni apereqqippoq. Kineserinik, uku pivakka kineserit sakkutuuinik naapitaqanngilasi? Naamik, takusaqanngivippugut. Taava nikuippoq inillu aappaanut iserluni. Mister Smithip isussuuppaanga qinnuigalunga taakku kineserit eqqumiitsut paasiniarlualaaqqullugit. Kingunitsiannguaq angut iseqqimmat aperaara, apeqqutigalu nipangerluni tusarnaareeramiuk akivoq. Aap, mianersoqquniarissiuna. Akuttunaaratik illoqarfinnguarput manna aqqusaartarpaat kukkukkuunik kukkukuuaqqanillu pisiffigisarluta. Malunnarpoq nuna manna Tibetimut atasuugaluartoq innimiginngilluinnaraat assullu paasisaqarfiginiarsaralugu. Lhasap tungaanut ingerlallutik aanngartut arlaleriarlunga takusarpakka. Ilissi russisuinnaq oqilissinnaagassi naapikkaluarussigik nuannernavianngilaq pasinerlussavaasi. Takusaqassagaluarussi attaveqarfiginianngikkussigik ajunnginnerpaassaaq. Nalunaaqutaq akunnerata affaa qaangiutinngitsorluunniit issingiassanit iffialiamik qaalivilluta nerisinneqarpugut. Nerinitta nalaani arlaannarpulluunniit oqaaseqanngilaq, aqajaqqutta imaqanngitsut immernissaat kisiviat eqqarsaatigaarput. Kinguninngua tikeraarfitta qummuattaq tupanik imalik saqqummerpaa pujortaatinillu immeereerami qummuattaq uagutsinnut ingerlateqqillugu kingunitsiannguaq suna tamaat iserisserlugu pujortaatilerpugut. Aa, tassa Lhasamut ingerlaniarpusi, tikeraakkatta pujortaanut immiitigalugu aperivoq. Inussiarnersumik nipeqarpoq, sumik arlaannik oqaloqatigilernissarput siunertarigunarlugu. Immaqami siusinnerusukkut ilisimalikkani upperineq saperamigit. Eqqaamassavarsi, mianersoqquserpaluttumik nipeqarluni oqarpoq. Unnuami nillertaqaaq pingaartumik qaqqani. Oqquilluarsimatinnani sinilernissarsi mianersuutigilluinnassavarsi, qanorluunniit sinikkussutigigaluarussi tamatigut ikumatisarniarumaarpusi. Oqquilluarsimatinnani nasi qaqqani sinileraluarussi iteqqinnissarsi naatsorsuutigisinnaanngilarsi. Sumik malugisaqarasi toqumut ingerlaannassaasi. Laasap tungaanut siunnerfissi ajunngilaq, nangippoq. Aqqutissassi ilaanni ingerlavigisassarsi aqqusininnguaq. Maanngaanniit aallarussi aqqusaassavarsi. Unnuamut maani sinniarallaritsi, aqagu ullaakkut aqqutissasi ilaannut qaniumaarpassi. Qaqqani aqqusininnguit ilaatigut malittariuminaatsuupput, ingerlavissi sumiiffissilu maliniaqqissaarlugit ingerlajumaarpusi. Illoqarfinnguamik naammattuigaangassi ingerlaniaannarasi unnuiffigisarumaarpasi, tamatigut ilassinneqarnissarsi, nerisassiuunneqarnissarsi, unnuiffissinneqarnissarsilu qularissanngilarsi. Kialuunniit akiliinissarsi piumasarinavianngilaa. Maanimiut oqaasii paasisinnaannginnatsigik uagutsinnut ajornartorsiutaavoq, Mr. Smith oqarpoq. Aa, tamanna soqutaavallaanngilaq. Tibetimioq sikiffigiussiuk taassumalu sikilluni akippasi allat pisariaqanngillat. Taamaaliornermigut ikinngutaanini takutittarpaa, tassa naammappoq. Unnulermat savap neqaanik, Tjerkasserip ernerata tikinnitta kinguninngua toqutaata neqaanik siatamik nerisinneqarpugut. Tjerkasserip meeqqat minnerusut agguullugit avitaminit tunisarpai neqimerngillu tigumiarlugit inip aappaanut isertarput. Taratsut nunap ilaani tamaani ajornakusooqisut sassaalliutigineqarput neqimillu tarajulimmik tipigissumik nerilluni iluaallanneqaaq. Unnukkorsioreeratta inuit tallimat arfinillit tamarmik angutit ilanngupput, ininnguarlu inunnik ulikkaavippoq. Angutit tamarmik ermusaasamik qisummik nassataqarput, taassumunngalu tiimik kuisineqarlutik tiitoqataapput. Tupa saqqummerneqarpoq, angutillu tamarmik pujortaatitik immerlugit ikippaat pujortaatilerpugullu. Angutit oqallipput malunnarporlu illusimmavipput tamanit ataqqineqarluinnartoq, taannali pingaarnianngilluinnarpoq. Inip kiatsikkiartornera ilutigalugu kumagut timitsinni qiimmakkiartuinnarputtaaq. Malugisinnaveersaarniavilluta fufaikatta saavatigut assagut mangullugit angusinnaasarput kumeqattaartualerparput. Malunnaarsaarlunga Tjerkesseri qanillivara isussuullungalu oqarfigalunga: Isumaqarpunga uanga ilakkalu unnuaru silami sinikkutta ajunnginnerusoq. Nassuerutigilluinnarlugu oqarfigisariaqarpagit aqqutaani kummattuuissimasugut imaannaq nungutassaanngitsunik. Tikeraarfitta inussiarnersumik tuikkut patillunga oqarfigaanga: Aa, tamakku soqutaanngillat. Aamma uagut maani kumaat takornartarinngilagut. Unnuaru illunni tamassi sinissaasi. Ilama apersorpaannga suna oqaluserineripput, oqaluttuukkatsillu tamarmik eqqissiallallutik qungujupput. Kumannik erngumassuteqartuni kisimiissimanngitsunga paasivara. Kiisami unnungaatsiallaraa pulaartut angerlarnialerput ilimaginngilluinnarparalu qaqugunngatsiarsuarmut oqaluuseriuassannik pissarsisimagigut. Kulimiinassertarput alutorujussorujussuuaat oqaluttuuppagullu taanna angut angisoorsuaq qaamasunik nujartullunilu umittooq samani kitaani nunarsuup ilaani immap killinganit pisuusoq kulimiinusillu nammineq erseqqissarpaa Latvia, Letland kisianni oqaluttuussatta sumiinnera paasisimagunanngivippaat. Iniusannguani saagulikkani marlukkuutaarluta sinippugut. Tassalu tigusanut inissiamiit qimaanitta kingornatigut siullermik illup iluani sinilluta. Qangarsuugaluarnerporli kiisami kingumut eqqissivillunga sinippunga kissassimaarlunga aatsaallu seqineq nuereersimasoq iterlunga. Illup inui qangali eqqumasimagunarput, meeqqallu annerit ilaasa itertugut paasigamisigut inip aappaanut isipallapput, taqqamanilu uisaannaq oqaluppalullutik qularnanngitsumik ataatartik iternitsinnit ilisimatillugu. Illusimmavipput allarutinik tamatta naammatsilluta pakkumiarluni iserpoq oqarfigalutalu: Immaqa angutit uku uffarusukkaluartut. Aatsaammi tassa hoteli, Saaruk illaatigaluni oqarpoq. Immaqa uffarfimmik ajoqersuussinnaagimma. Tjærkiassari illarpoq oqarfigalugulu: Ikaniippoq aqquserngup isuata eqqaani kuunnguaq qaammaarik minguitsoq. Tamatta ataatsikkut kuunnguammukaavugut alapernaasersinnaasullu qissigiunnaarlugit atisaajarluta timivut niaqquvullu asappagut atisavullu ilorliit errorlugit timitsinni panertussanngorlugit assorlugit. Aatsugut kavaajavullu assut aamma errorusukkaluarpagut isumaqatigiillutali panernissaasa utaqqinissaannut piffissaqarata. Iluaallaqaagut illullu inisimaffitta tungaanut ingerlanitsinni Saaru tamanut iliorluni quiasaarivoq meerarpaalussuit alapernaatsut nuannisartivissorlugit. Neqimik siatamik iffianillu nerisinneqaqqippugut tiitortinneqarlutalu taavalu ingerlaqqinnissatsinnut piareerpugut. Utimut maanaqquuteqqissagussi illu manna puigussanngilarsi, tamatigut tikilluaqquneqarpusi, Tjærkiassari ilumoorsaarluni oqarpoq. Qanoq iliorluta naammattumik qujassanerluta naluarput, Mister Smith oqarpoq. Ajunngitsorsuarmik pivatsigut puigugassarinngisatsinnik. Oqaasiilu ilavakka: Nuliat qutsavigitinniariuk. Ajunngitsuliai nalilersinnaanngisagut pillugit. Toqqarlunga isigaanga oqarlunilu: Tamanna pisariaqanngilaq, qutsavigineqarnissani kissaatiginavianngilaa. Uimi oqarfigimmani qungujorujussuarluni illumut iserpoq. Puugutaasarlu iffialianik ulikkaartoq nassarlugu anivoq uiminullu isaallugu. Qinnuigaanga uku ilissinnut tunniuteqqullugit, qungujulalluni uannut isaallugit. Qujamasoqaluta iffiat agguarpagut. Suli tunissutiseqqippugut. Uiata savap amia meqqui atasut suliarilluaaq tunniuppaa qinnuigaluta atisatsinnut kamerussatsinnulluunniit ilaartuutigalugu atussagipput. Taakkununnga atornagu illugiinnik arfilininnik aaqqasiaraarput kingusinnerusukkut issimut iluaqutigeqisatsinnik. Uip illoqarfinnguup avataanut qanivaatigut aqqutissatsinnillu peqqissaarluni ilitsersuulluta tassaavorlu angalanersuatsinni aqqutissatsinnik taama peqqissaartigisumik ilitsersuunneqarnerput ataasituaq. Nunap pissusianik oqaluttuuteqqissaarpaatigut ilisimatillutalu ullut tallimat ingerlasariaq ingerlavigereerutsigu aqqutissarpullu uniorsimanngikkutsigu qaqqaq niaqorutaasatut ilusilik takussagipput. Taassumalu niaqorutaasartaata avannaatungaani Qooroq aqqusaassagipput. Taava tamatuma kingorna qaqqaq ingigissorsuaq toraarlugu ingerlaqqissasugut ilisimassagippullu qanittuusaaraluarluni ilimagisinnaasatsinnik ungasinnerujussuusoq. Taassuma sinnera iluamik ilisimannginnerarpaa, ilisimassagippulli aqqusineq imminut avissaartoq tikikkumaaripput, aappaa kangimut Lhassap tungaanut, aappaalu kujammut kimmut qaqqarsuit Himalayat killingani illoqarfinnguit tungaannut. Aallakaatereerparput atuagaq Nangeqattaartoq pisummik angalanersuaq, atuffassisuuvoq Hans Holm, taanna 1987-imi immiussaavoq. Nanginnera sisamanngorpat unnukkut nalunaaqutaq qulingiluanut aallakaatissavarput.